Masalah Aceh Merdeka, tapi peubrok Mualem droeneuh nyang gét, Mualem brok. Kiban hubungan ngon Budiman Sujatmiko? Thon padub neujak u Australia, thon padub neuwoe? Kiban, peue jabatan droeneuh bak PRD? PRD nyan di pimpinan Budiman Sujatmiko masa nyan. Maka jih nyan nyang peureulée tapeugah. Kiban hubungan droeneuh ngon Moeldoko? Meunyoe hana hubungan, peue pasai na jak keunan? Nyan nyang peureulée. Nyoe valid nyoe info. Kontak jih lé nyaron. Nyoe ka deungoe. Jadi, buka secara publik, nyoe hana etis gitu. Tapi nyang inti jih, watée lôn diundang oleh Moeldoko, kon Moeldoko nyang undang lôn. Berarti aktivis. Ingat, aktivis. Watée lôn troh u Jakarta, kemudian lôn dipakat bak u istana. Watée pakat istana, lôn hana lôn keupeue nyang dipakat lôn bak istana. Aci kalon bajée lôn. Bajée lôn kon bajée jak bak istana. I luwa li. Bajée jaket, jaket kon jas. Nyan hana tamong lam istana. Tapi Syeh Ki, meunyoe hanjeuet bajée geuh, hana jak tamong lam istana. Punya prinsip. Akhé jih terpaksa lôn hanjeuet tamong tanpa harôh pakai bajée nyang nyoe kupeugah bak droe. Tapi nyoe hana payah buka. Jadi bék jak jeubak-jeubak dalam saboh-saboh hal nyang hana peureulée tasampaikan. Lôn pike lagée nyan beutôi. Nyang keudua, masalah lôn di PRD, ka lôn peugah bunoe. Bak PRD lôn ka lôn peugah bunoe. Lôn aktivis di Jakarta. Lôn peutamong dalam SIRA. Tapi lôn anggota GAM. Namun mandum bideueng lôn tamong untuk meudukong peujuangan. Nyoe bukti memang. Mungkin ureuëng-ureuëng SIRA, Nazar, tingkat Nazar, tingkat Faisal, almarhum itu pun. Bacut, bacut payah peugah. Droeneuh mangku anggota GAM dan malam SIRA. Soe jok surat angkée keu droeneuh sebagai angkatan anggota GAM? Soe jok surat angkée? Alah hai nyak, sabe kupeugah, nyan na iji GAM nyan, simpatisan GAM, aktivis GAM, mandum jeuet GAM. Jadi, kon berarti nyang na Kon bèk na klaim-klaim droe, klaim-klaim droe. Keumadak tak meunan, cuak-cuak aju. Lôn anggota GAM. Soe pimpinan, nama soe? Kan ka lheueh teupeugah. Beujeulaih. Jadi, meunyoe dari Soe jok surat angkée bak droe, soe bri peurintah? AM nyang na pendukung AM nyoe hana surat angkée mandum. Jadi geutanyoe nyoe na nyang na surat angkée, na nyang hana surat angkée. Na, yah lôn na. Na. Yah lôn na surat angkée. Yah lôn Yusuf Ali Teken. Panglima Wilayah Pasé masa nyan, Yusuf Ali. Thon 91, na surat angkée yah lôn. Kiban peugah hana droe. Iji ka deungoe ilée, lam peujuangan masa thon 78, bèk tapeugah droe teuh AM. Ha? Tapeugah tadukong AM mantong ka idroe. Ka peugah idroe. Tapeugah droe simpatisan AM, ka idroe. Jadi kerja-kerja nyan untuk kepentingan perjuangan dengan bermacam cara. Jadi hanjeuet saboh cara. Oke, oke, oke. Hanya keu strategi. Oke, pertanyaan yang ringan. Pertanyaan yang ringan. Setiap perjuangan, setiap angkatan, teuntèe saja na letting. Dah letting droe nyang mantong udép, ku nak tanyong teuntang droe nyoe. Itu nyok balong. Nak kujak. Nyan, nyoe hai pertanyaan nyang hana, nyan hana mungkin. Kiban kuterangkan bak droe. Masa meuletting tan. Meuletting hana, hang patéh ke meuletting tan. Letting u Australia na, letting dalam nanggroe na, mandum na letting itu. Ha, letting dalam nanggroe, Australia. Australia na ngon kujak, letting dalam nanggroe soe nyang angkatan GAM sabe nyang letting droe. Jadi, droe ka lheueh kupeugah agoe, peujuangan nyoe hana musti ikot keumando, tapi ikot ideologi keuh. Hana musti ikot keumando. Prang nyan na keumando, na panglima, tapi na nyang simpatisan, na nyang meubantu GAM. Tapi nyan hana lé beuguna uroe nyoe, keutika ureuëng-ureuëng nyang ka muprang teuga that, tapi ureuëng ka burông gagah masalah. Keucula panglima nyang gagah beurokon. Nyan laén droeneuh lé. Neupeujeulaih droeneuh lé, baru neupeujeulaih gob. Droeneuh hana jeulaih. Bèk kaya letting tam uroe nyoe. Ha. Jadi, nyan kon persoalan ka bahas nyan. Karena le that ureuëng ka syahid, le that ureuëng ka hana dapat lé. Uroe nyoe hana lé nyan persoalan. Uroe nyoe nyang jeuet persoalan adalah kiban cara uroe nyoe ideologi Aceh Merdeka ka dikhianati, dipeutamong lam NKRI. Nyoe nyang dapat. Ha, jadi uroe nyoe gerakan Aceh Merdeka soe mantong ukeue. Ha, maka di saat ureuëng nyoe itanyong inoe itanyong jéh, maka uroe nyoe, ya, lôn nyampe ka tuha mantong kutamong lam ideologi Aceh Merdeka. Peue pangkat lôn hana. Nyang keu lam ideologi hana pangkat di lôn. Peureulèe beuna peungikot, sedangkan uroe nyoe droen peureulèe beuna peungikot. Watèe neupeugah masalah GAM meugebu-gebu. Oke, lôn pike lagèe nyan mantong, cok kesimpulan. Closing mantong. Closing mantong. Oke, closing. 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 Berarti lôn closing lé apa? Enteuk droen saneulheueh hana peue, bah beurayeuk sabab tuha droen. Oke, Teungku Syeki. Masalah perjuangan bangsa Aceh neulanjut, ya silakan neulanjut. Nyang beutôi-beutôi taikot, nyang salah teuntèe saja tadebat, tasanggah dan tahantam bila peureulèe. Bak media sosial beuh, nyang meurumpok darat hana, tenang, aman. Nyang peunteng bèk neupeugah nyang hana-hana. Neutulông peugah nyang na-na, bèk meurahôb lé bangsa Aceh. Ka jeuet lagèe nyoe bak lôn. Silakan lanjut lé droen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe keu mandum bangsa Aceh, al khusus kepada Imran Pasè yang mungkin memang beda wawasan, beda ilmu, beda. Oke, pasti nyan cit tanilai cara berbicara, cara teumanyong, tapi nyan hana persoalan. Karena nyang tuha tetap ka sayang nyang muda. Nyang muda saat ini bukan mulia nyang itu nyang boleh. Nyang penting, tiep-tiep nyang buka rupiah, tiep-tiep rupiah dan kami kami kuatkan kembali pemahaman ideologi Aceh Merdeka. Kami kuat kembali kesetiaan terhadap bangsa. Tapi pemahaman kembali tadi kembali bangsa Aceh, bèk lé na pecah belah. Karena sumber masalah na bak Ibu Suci. Sumber masalah na bak turunan Ibu Suci. Yaitu termasuk partai politik, termasuk ureueng-ureueng nyang ka nafsu that kepada jabatan-jabatan nyang bermasalah. Maka kita solusi, solusi jih kiban, mandum bangsa Aceh nyang merasa droe bangsa Aceh. Nyang berdarah indatu, yaitu darah indatu nyan na darah ulama, na darah sultan, na darah raja, na darah lôn tuan nyang han tem jeuet meulamin. Beudôh bangsa lôn, saboh lam keuadaan rakyat, tanyatakan droe sebagai bangsa nyang meubela ateueh tanyoe. Tanyatakan droe sebagai bangsa nyang hana jipeubuet bayang masa. Tanyatakan droe bahwa bangsa Aceh uroe nyoe hana lé geuteurimong partai politik, hana lé piléh-piléh bupati, terutama ureueng nyang ka mubaiat keu perjuangan Aceh Merdeka. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.